كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. 15-чу гӀиллакхехь боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, Дала къинхетам бойла цунах: إذا دخلت مجلسا فلا تجلس بين جليسين. Хьо цхьана нахана юкъе вахчи, цхьа нах хевшина Ӏаш болчи метте хьо вахчи, ул-уллехь вахийна Ӏаш волчу шинна юккъе ваха ма хаьа боху. Ул-уллехь вахийна Ӏаш волчу шинна юккъе ваха ма хаьа боху. ولكن خذ ناحيتهما يمينا أو يسارا. Делахь хьан цаьршинна я аьтто агӀор хаа ваха хаьа, я аьрру агӀор хаа ваха хаьа. Юккъе ваха а гӀой ваха ма хаьа боху. فقد قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай эла волчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма ду боху цо: لا يجلس بين رجلين إلا بإذنهما. Шина стагана юккъе ваха хууш ца хуьлу цаьршинна пурбанца бен аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду, шина стагана юккъе ваха хуур вац, я ваха хууш ца хуьлу цаьршинна пурбанца бен, цаьршингара пурба хилчий бен аьлла. رواه أبو داود, иза хьадис Абу Дауд дийцина, Дала къинхетам бойла цунах. ويستحب لمن جلس بين اثنين إذا فسحا له وأكرماه بذلك أن يجمع نفسه ولا يتربع. ТӀаккха цхьана шиммо шена пурба а делла, и шиъ реза а хилла ша оцу шинна юккъе ваха хиъча. Цаьршинна меттига шор йина хӀокхунна цхьа жима дӀаса а хилла, хӀокхунна ваха хаьа, ша шинна юккъе ваха хаьа, пурба а делла, и цаьршинна юккъе ваха хиъчи, дика лоруш хӀума ду цунна боху, горгавелла ваха хаар. Варжа а ваьржина ваха а ца хууш, ши ког чуьра а тесна, юха и шиъ дӀаса а бахийтина ваха а ца хууш, горгавелла хаза тӀе а ийна, эвелла иштта ваха хаар. قال ابن الأعرابي, Ибн ал-Аӏрабис аьлла: قال بعض الحكماء, цхьаболчу хьекъалчаша, хьекъалча, хьаким бохург, хьекъалча бохург ду иза. Цхьаболчу хьекъалчаша аьлла ду аьлла, Ибн ал-Аӏрабис дийцина: اثنان ظالمان, ши стаг ву зуламе аьлла. Зулам деш, зуламе волуш ши стаг ву аьлла. رجل أهديت له نصيحة فاتخذها ذنبا. Шена хьехар дичи, оцу хьехарх къа хуьлу некъ лаьцна верг аьлла. ХӀокхунна маьӀна хӀун ду аьлча, ас дуккха ойла йина, хӀокху дешан маьӀна со цхьа билггал тӀе ца кхиъна цунна, муха хила йиш ю, шена хьехар дичи, и цунах къа хиларг некъ лаьцна, и къа хилийтина верг аьлла, оцу хьехарх къа хилийтина верг аьлла, ойла гӀоьртира со, иза ца кхийтира со, и муха нисдала йиш ю аьлла. Делахь хӀокху юккъера коьртаниг хӀун ду, шолгӀа стаг ву иза зуламе волу, шолгӀа стаг мила ву аьлчи: ورجل وسع له في مكان ضيق فقعد متربعا. ШолгӀа стаг ву и зуламе верг, шена цхьана меттехь дӀаса а хилла, цхьа кхиберш дӀаса а хилла, шена меттиг елла ша ваха хаийтичи, цу юккъе варжа а ваьржина, ши ког дӀаса а бахийтина ваха хууш верг аьлла. Кхиболчара шайн йогӀуш йолу меттиг хӀокхунна а елла, дӀаса а хилла, царна хӀокхунна меттиг елла, шайн юккъе цара ваха хаийтича, тӀаккха хӀара варжа а ваьржина царна юккъе ваха хиъчи, зулам деш санна хуьлу иза тӀаккха, зуламе болчарах тера хуьлу иза. Цундела хьекъалчаш, цхьаболчу хьекъалчаша аьлла, аьлла, иштта дийцина ду иза. وإذا جلست إليهما فلا تلق بسمعك إلى حديثهما. Хьо цаьршинна юккъе ваха хаахь нагахь санна, я цаьршинна юккъе аьлчи, цаьршинна улле хьо ваха хаахь, ши стаг ву хенахь, цаьршинна улле хьо ваха хиъчи, цаьршимма дуьйцуш долчу къамеле ла ма дегӀа боху. Хьайн хазар, хьайн ладегӀар цаьршимма дуьйцуш долчу къамелаца ма хилийта боху. إلا إذا كان غير سر ولا خاص بهما. Делахь и ла ма дегӀа нагахь санна цаьршимма деш долу къамел къайлаха къамел дацахь, я къаьсттина цаьршинца доьзна долу, цаьршинна бен хьашт доцуш, цаьршинна юкъахь долу къамел и дацахь. Нагахь санна и цаьршимма деш долу, делахь. Нагахь санна и цаьршимма деш долу къамел, цаьршинца, къаьсттина цаьршинца доьзна къамел дацахь, я къайлаха къамел дацахь, тӀаккха ладогӀа мегар ду, хӀумма а дац. Нагахь санна и цаьршинца къаьсттина доьзна къамел делахь, я къайлаха къамел делахь, ла ма дегӀа боху цаьршимма дуьйцучуьнга, хьо цаьршинна улле ваха хиънехь. فإن تطلعك إلى ذلك عيب في أخلاقك. Хьо, ахь иштта и хӀума дар, хьо цаьршимма дуьйцучуьнга тӀекхиа гӀертар, хьуна и тӀекхиа лаар, хьуна цуьнга ладогӀа лаар, иза хьан гӀиллакхашца долу сакхт лоруш ду иза боху. وسيئة ترتكبها, ахь деш долу вон хӀума а ду иза боху. Цара дуьйцуш долу, къайлаха деш долу, я шаьш шен цхьа гӀуллакх и шиъ дуьйцуш велахь, цаьршимма хӀун дуьйцу хьажа гӀертар хьо цхьана шина улле ваха хиъчи, вон гӀиллакх ду иза, гӀиллакхашца сакхт лоруш долу хӀума а ду иза, вон хӀума а ду иза. فقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай эла волчу АллахӀ элчано Мухьаммад صلى الله عليه وسلم аьлла ма ду боху цо: من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنيه الآنك يوم القيامة. Нагахь санна цхьаммо, цхьана адамаша, цхьана наха деш долчу къамеле ладогӀахь, царна хӀокхо иштта и хӀума дар дезош доцуш, хӀокхо шайга ладогӀар дезош доцуша, цхьаммо цхьаьнга деш долу къамел, цхьаммо деш долчу къамеле цхьамма ладогӀахьа, къематдийнахь лалайна даш дуттур ду цуьнан лергаш чу аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду, нагахь санна цхьаммо цхьамма деш долчу къамеле ладогӀахь, и къамел деш болчарна хӀокхо ладогӀар дезош доцуш, царна лууш доцуш хӀокхо шайга ладегӀар, иштта цхьаммо цхьамма деш долчу къамеле ладугӀий, къематдийнахьа иштта и ладоьгӀна волчунна цуьнан лергаш чу лалайна долу даш дуттур ду аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла ду боху. أي الرصاص المذاب. Лалайна долу даш боху, анук бохург, цуьнан маьӀна деш боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, лалайна долу даш ду иза боху. رواه البخاري وغيره, и хьадис имам Бухарис а, кхиболчара а дийцина ду. واعلم, тӀаккха хьуна хаийла боху шайх Ӏабдул-Фаттахь, أنه لا يسوغ لك أن تسار جليسك بحديث إذا كنتم ثلاثة. Нагахь санна шу кхоъ велахь, хиъна Ӏаш верг шу кхоъ велахь, я лаьтташ верг шу кхоъ велахь, я цхьанхьа шу кхоъ велахьа, ахь хьайн накъосте къайлаха хӀума дийцар догӀуш дац хьуна боху. КхоалгӀа верг Ӏадда а витина, шимма вовшашлахь къайлаха хӀума дийцар догӀуш дац хьуна боху, кхоъ цхьаьний велахь. فإنك بهذا توقع على ثالثكما إيحاشا وانقطاعا عنكما. Ахь иштта и хӀума дар, кхоалгӀа верг Ӏадда а витина, хьайца волчу вукхунга къайлаха ахь къамел дар, и бахьана долуш ахь шайна юккъера уьйр хадар а, юкъахь йолу марзо хадар а долайта ахь боху оцу кхоалгӀачунна тӀе. И даийта ахь цуьнга, и хилийта ахь цуьнгахь боху. Юкъара уьйр хадар а, юкъара марзо дӀахадар а хилийта ахь. فتمر بذهنه الخواطر البعيدة والقريبة. Ахь и хӀума дар бахьана долуш тӀаккха, цуьнан генара а, гергара а массо а кепара йолу тайп-тайпана ойланаш яхкайта ахь цуьнан коьрта чу. Массо а кепара ойланаш яйта ахь цуьнга. ХӀинца шиъ, кхоъ цхьаьна хилчи, ваха а вахана вукхунна а ца хазуьйтуш, цхьаммо къайлаха вукхунга цхьаъ дийца хӀутту-кх иза. ТӀаккха дуккха а хӀума дагадогӀур ма ду оцу кхоалгӀачунна. ХӀун ду те хӀорш шех ца тешача, хӀокхарчун шегара хӀун даьлла те, хӀун хилла те бохуш, дуккха а хӀума оьхур ду цуьнан даг чу. И ойланаш цуьнга ца яйта, и ойланаш цуьнга яйтар, оцу кепара иштта и хӀума хилар, وهذا غير لائق بالمسلمين, бусулба нахаца догӀуш хӀума дац иза боху. Кхоъ цхьаьна хилчи, шиммо къайлаха къамелаш деш, вукху кхоалгӀачун юкъахь йолу марзо дӀа а хадош, иза гена а воккхуш, тӀаккха цуьнан массо а кепара дикай, вой и ойланаш яйташ, и хӀума бусулба нахаца догӀуш хӀума дац иза. ولهذا نفى رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الخلق عن المسلمين نفيا. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и вон гӀиллакх дуй, и кхоъ цхьаьна хилчи, шиммо вовшашлахь къайлаха къамелаш дар, и вон хӀума, и вон гӀиллакх, и вон амал бусулба нахаца хир яц аьлла, яцаре йина иза боху. Бусулба нахаца хуьлийла дац иза аьлла, хир яц иза аьлла, яцаре йина цо иза боху. فقال: لا يتناجى اثنان بينهما ثالث. Шиммо вовшашлахь къайлаха къамел дийр дац, шаьшшинца кхоалгӀаниг волуш аьлла. Шиммо вовшашлахь къайлаха къамел дийр дац, шаьшшинца кхоалгӀаниг волуш аьлла. КхоалгӀаниг Ӏадда а витина, шиммо вовшашлахь къайлаха къамел дийр дац аьлла. رواه الإمام مالك وأبو داود. И хьадис имам Малика, Абу Дауда а дийцина ду. ولم يقل, боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла оцу хьадисехь, لا يتناجى аьлла, بصيغة النهي, ма дойла аьлла, ма дойла аьлла, нахью деш, ца магош аьлла дац, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь. وإنما قال لا يتناجى بصيغة النفي والخبر. Дийр дац аьлла. Цхьа хӀума довзуьйтуш, цхьа хӀума хирг ца хилар довзуьйтуш, дийр дац аьлла, аьлла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь. Ма де а ца олуш, дийр дац аьлла боху цо. ХӀунда аьлла и дийр дац аьлчи, إيذانا منه بأن هذا الخطأ غير متصور أو غير لائق أن يقع من المسلم حتى ينهى عنه. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийр дац аьлла цо иштта алар, ма де а ца олуш. ХӀун бахьана ду аьлчи, хаийтуш ву иза боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стагехь хила йиш йоцуш, цуьнгара дер ду-кх аьлла, коьрта чу да йиш йолуш хӀума дац боху и санна долу хӀума. Цуьнга и ма де ала, бусулба стаге ма де ала, бусулба стагера иштта хӀума дала мега-кх, иштта хӀума хила мега-кх цуьнгахь, иштта хӀума тардала мега-кх цуьнгахь аьлла, и хила йиш йоцуш долу дела, цундела и дийр дац аьлла боху, иштта хӀума хир дац аьлла боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لأنه خطأ يدرك بالفطرة. ХӀунда хир дац иза бусулба стагера, иштта хӀума коьрта чу догӀийла хӀунда яц иза оцу кепара долу хӀума бусулба стага дийр ду аьлча? ХӀунда аьлча иза Дала чудиллина долчу гӀиллакхца, Дала чубиллина болчу адам кхуллучу хенахь дуьйна дӀа Дала адаман чубиллина болчу кхетамца а девзаш хӀума ма ду иза бах. И гӀалат хилар, и вон хилар, и дика ца хилар. Дала дуьххьара адам кхуллучу хенахь цунна чубиллина болчу кхетамца а девзаш хӀума долу дела иза. وهذا الحديث رواه مالك وأبو داود عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه. ХӀинца вай дийцина долу и хьадис пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла дерг, иза жима хьалха вай ма-аллара, имам Малика а дийцина ду, Абу Дауда а дийцина ду, Ӏабдуллах ибн Ӏумарера цхьа, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар кӀантера Ӏабдуллахера цхьа. وقد سئل ابن عمر فقيل له, и хьадис дийцина волчу оцу ибн Ӏумаре тӀаккха хаьттина хилла. فإذا كانوا أربعة, уьш виъ велахь хӀун хир дара тӀаккха аьлла. ХӀинца вай вуьйцуш волу кхо стаг цхьаьна хилчи, шиммо вовшашлахь къайлаха къамел дар дара-кх иза. А виъ хилча муха хир дара шиммо вовшашлахь къамел дар аьлла хаьттина бах цуьнга. قال لا يضرك, иза зенехь дац хьуна, элира бах цо тӀаккха. Ай, цуьнан маьӀна деш, шайх Ӏабдул-Фаттахь бах, لا بأس حينئذ بالمسارة والمناجاة. Иштта хьолехь хилчи, виъ ву, шиммо вовшашлахь тӀаккха къамел деш хилчи, важа шиъ шиъ ма вуьсу тӀаккха. ТӀаккха шех къаьсттина къайладахийтина ду-кх аьлла ца хета оцу вукхунна. Шегахь цхьа хӀума далла аьлла ца хета тӀаккха цхьанна. Важа шиъ шиъ хилча, хӀокхаьршинна юкъахь цхьа хӀума нисло иза тӀаккха. Оцу хьолехь ахь къайлаха къамел дар хӀумма а дац, элира бах тӀаккха Ӏабдуллах ибн Ӏумар. ХӀунда аьлча и бахьана цигахь кхочуш ца хуьлу дела. А и бахьана кхочуш муха хила йиш ю, уьш виъ стаг хилча? Кхааммо вовшашлахь къамел деш, къайлаха важа виъ юьстахвуьтуш хилчи, тӀаккха и бахьана кхочуш хуьлу, вай дуьххьара дийцинарг. Цундела и нагахь санна виъ велахь, шиммо вовшашлахь къамел деш хилча, я дуккха а белахь, тӀаккха а шиммо вовшашлахь къамел деш хилчи, тӀаккха оцу хьадис кӀел ца бохуш, и къайлаха къамел дан ца мегаш хилар дуй, цу кӀел ца бохуш.